IDP sing masagi mayumda hanjin hallu lengak na sangai festival pangthok pa yaning de haiduna Kangla Gate mamang da IDP sing na wakat mi famduna kongjang jang sinkre ngasi dagi IDP sing masagi relief camp ta hanjin dana mafam amada lengdana leiraga anoba kongjang amasu jangsin ba hauragani haina lauthorakli kongjang adu Manipur gi tongan ba mafam da hangba relief camp sing da leiba IDP sing na jangsin kibani Security ga kan bacheksin thawrang marakta IDP sing adu BT Park manakta pullaba matung Kangla mamangda changsilakhi mafam adu da hanadagi hauna deploy tawduna leiba police singi maikaidagi IDP sing adu thingna hotnakhi adubu wari shanaraba matung da IDP khongjang sing adu Kangla mamangda matam khara wakat mi fam phamhalaba matung da police na khongjang sing adu tapna tanthoraktuna report achom leikai fawba chathankhi Ngasigi kongjang adu gamari lainana IDP amana fongdorakpada stat asida thokliba chahiani helabaira ngasibu laingak na loishina bokhat na bagi mahutta malemgi miyam da IDP singi issue asibu namshin na bokhat na bagi mawong da seliba sangai festival asi hek haurakpa matamdagi yaning da bagi kongjang kaya changsinduna lakhibani IDP singi firep ta hong balairoi maramasina laingak na IDP singbu athuba matamda masagi mayumda hanjin hallo maramasina IDP singi awaba si yenglaga laingak na khudakta mathau taba thabak sing laukhatpiu haiki ana sarkari oiba maikai dagi resettlement gi program chap chana khoida mami ta hanna bes khoida nungang ma pokna sangai festival toriba si koi santi leidana santi leiba malala to bes koi yaning de na koi thorapani ana ngasi toriba khongjang asi koi sumadagi sangai festival yaning de haibana tana ai koi yumda hanjalan riba koi relief camp da halaro haiba khom da koi ngasi thoksarakani thamjai relief camp da ka ko ma da dum cha jing da karai Chilina matai kari kai lai mafam ma hangda koi je dum lai raga moina sidadi santi lai rena sangai festival tawraga ngara mukta du kumala ka tu sai tawraga tu ki amba paisa me am du thada raga koi buna yen loi ba dong na loi raga smile lai ba koi nuai ja de